Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Welcome back to my channel Dr. Siti 912. So hari ini saya akan share sedikit tentang apakah benda ataupun hobi yang jadikan satu amalan kepada diri saya. So itu adalah satu daripadanya adalah amalan membaca. Okey, sebagai seorang ahli akademik, membaca tu adalah satu perkara yang penting, okey, bagi kami untuk mendapatkan ilmu, untuk mendapatkan pemahaman dan penjelasan yang lebih jelas. Okey, selain daripada membaca jurnal-jurnal yang berbentuk akademik, okey, jurnal-jurnal ni ada sifat-sifat jurnal lah. Okey, dia ada jurnal yang berbentuk conceptual paperwork, ada yang jurnal yang mempunyai artikel-artikel yang ada data ataupun findings, dan juga jurnal-jurnal tu mungkin ada yang ada buat review report, okey, dia punya komentari tentang apa-apa isu dan topik. Jadi jurnal-jurnal ni adalah salah satu daripada cara saya mendapat pengetahuan dan juga mengetahui tentang bidang-bidang ataupun isu-isu semasa, supaya saya akan mudah mendapatkan pengetahuan berkaitan dengan kajian-kajian yang dijalankan. Sebab kalau kita nak buat satu kajian, kita kena tahu adakah isu-isu itu adalah satu isu yang penting, adakah isu itu adalah satu isu yang apa impak kalau kita nak buat kajian itu bukan pada diri kita saja untuk mendapatkan pengetahuan, tetapi juga untuk masyarakat secara khususnya. So jurnal ni dia ada jurnal bahasa Melayu, jurnal bahasa Inggeris. Jadi kalau tengok dalam saya punya laman web Dr. Siti Hajar Halili and Expert, nanti boleh tengoklah penulisan-penulisan saya dalam pelbagai jurnal dalaman, local jurnal dan juga local jurnal antarabangsa. Okey, di sini bukan sahaja jurnal-jurnal yang saya suka membaca, saya juga suka membaca buku. Okey, membaca buku adalah satu tabiat membaca yang bagi saya ia memberikan satu ilmu dan pengetahuan untuk kita tahu tentang isu-isu ini. Sebab kalau kita baca jurnal tu dia akan kita akan dapat instant findings tau, macam pemahaman yang cepat. Contohnya macam kita nak tahu isu tentang COVID-19. So banyak COVID-19 in education lah contohnya. So banyak jurnal-jurnal mengulas tentang apa itu COVID-19 dengan pendidikan, apa impak dalam pendidikan. Jadi kita akan dapat dapatan-dapatan kajian yang lebih mudah kita tahu, okey, di China bagaimana dia punya impak, di negara lain bagaimana impak, di Malaysia bagaimana dia punya impak. Jadi kita dapat tahu dengan laporan-laporan yang bersifat yang mempunyai data-data atau finding. Sebab kalau sebagai seorang akademik, apa jua pemahaman yang ingin disampaikan adalah berdasarkan kepada teori ataupun model dan juga dapatan-dapatan kajian daripada kajian-kajian yang dilakukan. Okey, untuk buku pula, buku ni dia lebih santai. Sebab kalau baca buku ni dia ada bab-bab. So dalam bab-bab tu dia ada isu-isu yang mungkin dia ada kupas tentang satu topik. Macam contohnya buku pendidikan digital. Jadi dalam buku pendidikan digital tu dia akan tulis bab 1 tentang apa, bab 2 tentang apa, bab 3 tentang apa. So dia lebih santai, dia lebih macam kita lebih macam faham tentang apa itu definisi. Sebab kalau jurnal kan dia macam ringkas sedikit, literature review pun dia punya sebutan literatur tu agak tidak banyak, sebab dia ada word count untuk hantar jurnal. Tapi untuk buku tu there is no limitation of word count. So setebal mana ke apa ke kita boleh menulis lah sebagai seorang penulis. Okey, jadi kalau buku-buku yang saya baca setakat ni tak adalah buku-buku yang betul-betul bersifat akademik sangat, dan saya ada juga membaca buku-buku yang lebih kepada buku yang lebih santai, buku-buku yang boleh memberi pengetahuan pada saya tentang satu topik, dan buku-buku yang saya rasa saya nak tahu tentang isu tu untuk saya terangkan, untuk saya sharekan kepada pelajar-pelajar saya dan juga kepada anak-anak saya juga lah. Okey, so buku tu dikategorikan sebagai buku tu adalah seorang author tu dia tulis sepenuhnya buku itu, dan juga ada juga buku-buku tu yang dia mengumpul semua pengarang-pengarang jadikan sebagai satu buku. Okey, jadi kalau nak kumpul pengarang-pengarang ni pun ada pro and cons lah. Sebab kalau kita jemput pengarang-pengarang daripada luar untuk join our book,
Jadi kita kena pastikan penulisan betul, pengarang-pengarang ni memberi komitmen yang bagus dan sebagainya. Okey, setakat ni buku saya ada juga buku yang saya terbitkan sendiri, buku yang saya berkolaborasi dengan pengarang-pengarang dan sebagainya. Okey, amalan membaca ni saya rasa saya suka membaca sejak dulu, tapi tak adalah macam saya membaca tu betul-betul saya baca depan orang, bawa buku pergi ke mana-mana. I'm not that kind of person, tak ulat buku sangat lah kan. Tapi kalau saya start membaca, saya akan selalunya zaman dulu lah sebelum saya kahwin semua, saya akan baca before saya tidur, before I take a nap, so I will read a book. Buku tu memang ada dekat sebelah saya. Kadang-kadang saya akan baca 2-3 buku, dan buku tu kadang kalau saya terbaca saya tertidur terlena, memang buku tu ada di sebelah saya lah. Jadi bila saya masuk universiti pun, duduk asrama pun, buku memang ada dekat katil saya. Memang saya tidur, sebelah tu memang ada buku. Kalau tak ada buku tu, it's not really me lah. Memang saya akan letak buku sebab saya akan baca dan saya akan letak bookmark. Lepas tu bila saya tertidur ke apa, memang buku tu ada kat sebelah. Baru bangun tidur memang ada buku lah. So katil saya tu memang ada buku-buku lah yang selalunya saya akan letak baca dalam satu buku. Kalau dah habis, saya akan continue with another book lah. Jadi selain daripada tu, untuk membaca buku juga saya akan pergi ke library. Okay, perpustakaan we can borrow the book free pula kan, kita jadi membership untuk library tu, dan kita boleh pinjam pelbagai buku. Jadi untuk memupukkan amalan membaca untuk diri kita and also for our kids, ialah kita beri tauladan yang baik lah. Tauladan yang baik macam contohnya bila saya membaca, saya akan katakan, jom, why not we just read our book together and then we do our own reflection. Reflection tu maksudnya, okay, you read this kind of book, ada yang baca komik ke, it's up to them, because the most important thing is diorang membaca. Jadi bila diorang dah membaca, so they will give their own reflection. Reflection tu maksudnya, so what do you think about that book? Buku ni tentang apa sebenarnya? So apa pengajaran yang dapat dibelajar ataupun dipelajari daripada buku pembacaan buku tu? So this is how you as a parent, kita boleh memupukkan minat membaca dalam kalangan anak-anak. It's not I'm saying that all my kids they really love to read book, tapi kita cuba satu persatu. Mungkin kita kata okay, if you read this kind of book, you akan dapat satu pemahaman, and then you can share whatever lesson that you learn from this book with your peers, dengan kawan-kawan orang, with their friends also. Okay, so itu adalah salah satu cara kita nak memupuk. Dan second thing is mungkin kita pergi ke library, bawa anak-anak kita pergi ke library. Okay, bawa anak-anak tahu, okay, this is a library. So the library ni ada memang pelbagai-pelbagai buku, pergi ke bahagian sudut kanak-kanak. Okay, so jadi membuat mereka rasa gembira. So before this pandemic in COVID ni, memang saya rajinlah bawa anak-anak pergi ke library, tour juga library di area KL dan Selangor ni. Adalah beberapa library yang saya plan nak pergi, yang tak dapat pergi lagi. Tapi saya akan pastikan saya akan bukan saja bawa ke mall, okay, bawa anak jalan-jalan shopping, but then I also introduce with them tentang library dan di Malaysia. Okay, itu dapat untuk memupukkan minat membaca dan dalam kalangan kanak-kanak. So for my YouTube channel ni, for a few content, saya akan ulas beberapa buku, okay, berkaitan dengan buku-buku yang saya ada baca. So I do hope all of you can stay focused. So maybe rumusan yang saya bagi tentang buku tu akan memberikan motivate all of you to read books. Okay, dan juga okay, before that I forgot to mention about book. Okay, book ni dia sama sekarang ni sebab elektronik kan, kita pun ada e-book, digital book online. So we can subscribe buku secara maya, secara atas talian. Okey, adalah beberapa e-book yang saya baca. Nanti kalau insyaAllah ada masa, saya akan share with all of you tentang my e-book esok. Buku e-book. Setakat ni saya ada e-book. Okay, I publish my e-book. Ada ISSN, EISSN under Perpustakaan Negara Malaysia. If I'm not mistaken, I have around 5 or 6 e-book. It is compilation with my co-author. Kita ada buat buku, kita ada compile semua projek-projek. So that is my e-book.
Jadi okey, setakat di sini saja. Nanti saya akan ulas beberapa buku yang saya rasa buku tu memberi impak kepada saya untuk mengetahui tentang pengalaman yang lebih mendalam. Alright, okey. Assalamualaikum. Setakat ini saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.